Bang mĕt wa khŏm tŭ ƀuôn sang anih rơjĕ hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi ră ruai grăp hrơi mông tơlơi mơguah anai. Anŭn tơlơi mơ̆ng thưr, leh mơđung tơlơi abih bang bruă brơi ană ƀuôn sang sem lăng tơlơi ƀuh, tơlơi rŭng răng, leh dơ̆ng amăng tơlơi hơdip grăp hrơi mông, yua tơbiă mơ̆ng lŏn ala. Anŭn yơh, mơi hmư̆ ră ruai ayŏng adơi plơi pla ta hmâo lu lăng tơlơi pơhing ƀơi anih lŏn čar djăp anih. Ta ƀuh kơ tơlơi hơdră khua Mi Tổng thống Donald Trump. Leh dơ̆ng kiăng biă glaĭ hĭ ƀing mơnuih tơpul Yuan Đảng Cộng Hòa. Đuaĭ rơnŭk đưm ngă hăng Mi đa, đa kơ đuaĭ ih ôh. Anŭn ta kiăng biă glaĭ abih 9.000 kơ mơnuih. 90.000, ƀu djơ̆ 9 đôč ôh, 90.000. Anŭn hơnai lĕ, hmâo mơnuih ană ƀuôn sang ta lăng, leh dơ̆ng arăng tơña kơ bruă lĕ ră ruai. Hiư̆m pă lĕ bruă anai ƀu thâo jing ôh hă. Leh dơ̆ng hmâo kơ tơlơi khua Mi kiăng biă glaĭ hĭ ƀing dŏ pơ anih čar Mi dih. Hiư̆m pă lĕ bruă kơđi čar anai. Anŭn tơmai kiăng tlaih čun brơi abih bang mĕt wa ayŏng adơi plơi pla. Ta ƀuh hơdră Tổng thống Donald Trump anai lĕ ñu mă bruă ih thâo laih. Ih ƀu thâo krăn ôh kơ hơdră ñu yap chiến lược kơ ñu. Kơ tơlơi hơdră mơnuih. Anŭn hơdră Tổng thống Donald Trump anai lĕ ñu mă bruă pô mơ̆ng pă ñu rai ñu čang păt glaĭ lŏn čar ñu anŭn. Ƀu djơ̆ hơdip lŏn čar kơ ñu arăng păn ôh. Kiăng hơdip leh dơ̆ng kiăng kuih ƀơ̆ng lŏn čar ñu dih. Lĕ đĭ piar lŏn čar ñu, ƀu djơ̆ kiăng đĭ piar lŏn čar Mi ôh. Samơ̆ lơ̆m lu mơnuih ƀu thâo krăn ôh. Lĕ cộng sản tơlơi hŏk yơh. Cộng sản yơh hmâo tơlơi dưi. Hŏk mơak tăm samơ̆ ƀu djơ̆ tui anŭn ôh mĕt wa. Tui mơi kơ sem lăng tui tơlơi hơdră. Tui khua Mi anai lĕ ñu ngă anai lĕ ih thâo. Ƀing 9.000, 90.000 kơ mơnuih anai lĕ, dah ñu glaĭ Việt Nam. Ñu glaĭ Việt Nam tăm brơi tơlơi pŏk măng brơi glaĭ lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă. Hơnai Đảng Cộng sản Việt Nam ñu rŭng pơmă. Či ƀơi ñu rŭng. Ñu thâo ƀing mơnuih đuaĭ dŏ anih čar tač rơngiao đa 50 thŭn, đa 40 thŭn, đa 70 thŭn. Thŭn tha lĕ dŏ pơ dih kiăng păt glaĭ. Anai ñu hiư̆m pă ta ƀuh, ƀing anŭn tăm yơh kơ tơlơi gai hơdră ñu yua plih amăng tơlơi phiăn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Tơdah ñu ƀu plih hiư̆m pă, ƀuh kơ ñu pơrŭng yơh. Mơ̆ng ñu rŭng hiư̆m pă lĕ, mơ̆ng anŭn ñu hmâo pơblah dua pluh djuai ania anai. Đảng Cộng hòa, đảng kơ tơlơi Cộng sản anai. Ñu hmâo pơblah, ñu pơngă kơ ñu. Mơ̆ng ñu pơngă anai yơh, kơ tơlơi Mi ñu hmâo tui can thiệp. Kơ tơlơi trŭn mŭt tơma ñu pơkơdơ̆ng pơala brơi pơtah kơđi brơi. Yuan Bắc, Yuan Nam anai. Tui anŭn ñu rơmô sang. Mơ̆n ta nao lăng, ta dah lăng sơgah lĕ, ui, Cộng sản ñu tơlơi hŏk, djơ̆ Cộng sản ñu tơlơi hŏk. Ră anai Cộng sản ñu rŭng pơmă tăm yơh. Ƀu thâo nao kơ hơdră ôh či. Hmư̆ hơdră luật Mi phrâo, trŭn phrâo anai. Kiăng biă glaĭ ƀing 90.000 kơ mơnuih. Ƀơi anih čar Mi, ñu kơñăm ƀing kơ tơpul kah Đảng Cộng hòa hlâo dih. Ƀing ling kơhan Mi đưm dih. Yua kơ lĕ, ñu brơi ƀing anŭn yơh păt glaĭ pơkơdơ̆ng hăng phung roh. Tơ ñu pô. Pơtlaih mơ̆ng anŭn yơh arăng iâu tơpul mă bruă tlaih kơđi. Dua djuai ania anai, brơi dŏ pơrơnôm sơbĭt. Mơ̆ng anŭn Đảng Cộng sản anai ñu pă. Ñu či lui hĭ Đảng Cộng sản, ƀu hmâo nao Đảng Cộng sản tơdah. Ñu nao đa đảng đa nguyên. Ƀu. Tui anŭn anai Yuan anai ñu huĭ. Tơdah ñu ôh kơ ƀu ñăn ôh mơnuih pơ anai lŏm mơnuih mơ̆ng pă anai. Hơdră Tổng thống Donald Trump ñu brơi anŭn. Anŭn hơdră anŭn Tổng thống Donald Trump yua dah ƀing 9.000, 90.000 anai lĕ ƀing ñu glaĭ anai lĕ ƀing ñu anŭn tơlơi phiăn Mi ñu thâo laih. Tơlơi phiăn anai, tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi mŭt tơma anai, tơlơi đĭ piar anai. Ƀing lu mơnuih. Arăng đa pơdrŏng anai, đa công ty anai, đa công ty adih yơh, xây dựng. Pơdrŏng sah čar Mi laih, anŭn ñu ră anai lĕ Mi brơi tơlơi hơdră anŭn păt glaĭ lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă. Mơ̆ng anai pơanăp Cộng sản, Đảng Việt Nam, Cộng sản lĕ ñu či hmâo Cộng sản tơ mơ̆, ñu hmâo Cộng sản tơ. Mơ̆ng anŭn yơh ñu nao kơ tơlơi đa đảng đa nguyên. Ƀu hmâo Cộng sản, dập tắt Đảng Cộng sản yơh. Tẩy chay Đảng Cộng sản yơh. Yua anŭn mơi mơđung tơlơi mơi ƀuh hơdră chiến lược Tổng thống Donald Trump ñu hmâo hơdră tui anŭn mơi ƀă. Anŭn anăm lăng ôh sơgah ta lăng brơi ta pơmĭn kơ hơdră kơ ñu mă bruă. Anŭn đa lĕ hiư̆m pă lĕ kơ Mi, mơnuih ană ƀôn sang Mi lĕ hĕ hlak kơ Đảng Cộng hòa. Ƀu brơi dŏ ôh lŏn čar Mi. Djơ̆. Yua kơ lĕ mơnuih lĕ Việt Nam ih thâo laih. Dŏ pơ čar arăng ñu ƀu găl ôh ñu nao mă bruă arăng laih dơ̆ng, blơi sang arăng lĕ kiăng kiă kriê lŏn čar Mi lĕ ngă mơsĕ lŏn čar Mi pô mơ̆. Anŭn anai hơdơr, Tổng thống Donald Trump ñu mă bruă ñu lĕ, kâo sơđĭ, dah kâo djă bruă anai lĕ, lŏn čar Mi brơi hiam klă kơ mơnuih phŭn lŏn ala. Ih ƀuh. Laih dơ̆ng ñu či čem abih bang ñu či ru ană ƀôn sang plơi pla ñu pô hlâo ƀu pia. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă ta ƀuh. Tơm gưl tổng thống čar mơkŏn soh anŭn mơdrŏng pơ čar Mi. Ih ƀuh Trung Quốc anai, Nhật Bản anai, lu čar. Ñu hơdip pơ čar Mi lĕ tơlơi mơdrŏng sah mơai tăm yơh, blơi công ty anai ñu mŭt công ty dih. Djăp. Samơ̆ pô phŭn čar Mi lĕ ih ƀuh. Ană plơi pla ñu phŭn đa hmâo bruă mă ană đa đih gah gŭ ban anai. Đa nơ̆r kơ ăn xin anai. Gah dŏ đah yin hŏk ô anai. Dŏ gah ngoài ô anai. Ƀu hmâo mơnơ̆ng ƀu huă ƀu yơh. Tlam čar kŏn soh. Anŭn hơdră tổng thống Donald Trump ñu ƀuh laih hơdră anai ană ƀôn sang ñu pô hmâo lợi ôh či. Ƀuh ñu ră tê ră, pơtrŭn hơdră tơlơi phiăn. Ñu brơi rơpô mơ̆ng pă, čar mơ̆ng ƀơi, ñu rai mơ̆ng ƀơi, ñu khŏm klĕ mơ̆ng lŏn čar ñu anŭn. Tơdah ñu pih ƀơ̆ng. Mơ̆ng anai ñu tui hmâo prăk kông ngăn dram gơnam, ñu nao đĭ piar lŏn čar kơ ñu pô. Ƀuh. Anŭn hơnai ană ƀôn sang lu mơnuih ană plơi pla Đêga ta wơ̆t pơ ƀing Yuan ñu mơsĕ mơ̆ tŭ pơ Mi dih. Ring gia tŏ djăp djang yơh. Rơdêh anai, jơlan anai, ñu yua thu thuế anai, đóng thuế anai. Mă bruă anŭn đóng thuế mơ̆n anai. Đĭ rơdêh tơkal lian thuế mơ̆n anai. Bruă anet bruă prăng hmâo thuế sel đôč yơh. Điện thoại thuế mơ̆n. Ƀu hmâo sa hmâo thuế. Yua kơ lĕ ñu kiăng đĭ piar kơ lŏn čar Mi, lŏn čar kơ ñu pô. Yua anŭn. Laih dơ̆ng kơ abih bang hơnai ta ƀuh lĕ, ta hmâo mơnuih ta lĕ đing ñu yua chuyên gia, ñu phân tích, ñu yua chính trị. Kơ tơlơi čar Mi, mơ̆ng anai pơ anăp lĕ čar Mi lĕ ñu kiăng lŏn čar ƀơi. Tui mŭt tơma lŏn čar kơ ñu pô, samơ̆ ƀu tui tơlơi pih ƀơ̆ng xây dựng ƀơi lŏn čar Mi ôh. Ƀu dưi dŏ hơdip ƀơi čar Mi hlŏng lar ôh. Tơdah ñu dưi pŏk công ty, dưi pŏk công ty. Ñu dưi nao xây dựng, dưi mă dram gơnam anai dih, dưi. Samơ̆ lĕ kiăng nao dŏ pơ anŭn tăm tui rơnŭk ta anai ñu yua tị nạn tăm yơh. Kơ tơlơi hơdip phung čar Mi nhập quốc tịch Mi tăm lĕ Mi ƀu brơi mơsĕ anŭn. Rơnŭk đưm dih hă anai rơnŭk čar phara. Anŭn yơh tui ih ƀuh lŏn čar Việt Nam, ƀôdah čar Philippin, ƀôdah čar Trung Quốc, lu čar. Ñu ngă hiư̆m pă. Ñu lŏn čar mơnuih đa mơnuih. Čar anai nao mŭt čar dih ñu nhập quốc tịch Lào, ñu ngă mơnuih čar Trung Quốc, mơ̆ anai ñu mơnuih ngă quốc tịch Mi, laih dơ̆ng ngă mơnuih quốc tịch Mi mơ̆n. Anŭn yơh hơdră anai ƀu djơ̆ bruă anai hlâo hlâo sui laih ta ƀuh. Anŭn tŏ mơ̆ng anai pơ anăp tơ ih ƀuh hmâo mơsĕ anŭn ôh. Hơdră tổng thống Donald Trump ñu mă bruă anai. Kơnơ̆ng ih dưi lĕ anăn, ih dưi pih ƀơ̆ng, ƀôdah ih dưi sĭ mlĕ anai dih. Samơ̆ lĕ ih kiăng nhập quốc tịch Mi lĕ mơ̆ng anai, mơ̆ng anai pơ anăp anai ñu tước pih quyền tơlơi quốc tịch anŭn. Anŭn kah ñu dưi gai abih bang lŏn čar ƀơi, pô ƀơi ñu khŏm klĕ lŏn čar kơ ñu anŭn. Anŭn kah thâo đĭ piar. Tơdah anai ñu pô lŏn čar anai ƀu hiam klă ôh. Lĕ kơ anai hơdip lŏn čar Mi, pô dih anai hơdip čar Mi, pô dih anai hơdip čar Mi. Pô lŏn čar ñu pô hiư̆m pă lĕ. Hlơi ñu wai lăng ană ƀôn sang kơ ñu pô. Hlơi pô mdrŏng, hlơi đĭ piar lĕ. Anŭn chiến lược tổng thống Donald Trump ñu mă bruă anŭn. Lŏn čar mơ̆ pă ñu khŏm klĕ lŏn čar ñu pô. Yua anŭn lu mơnuih arăng hmâo ƀuah kơ khua Mi anai lĕ, đa lĕ khua Mi ƀu thâo ngă khua. Đa đa lĕ sơkai anai mă bruă anŭn ƀu hmâo pô hlơi thâo. Yua kơ lĕ, ñu ƀu kiăng mơdah anŭn ôh kơ bruă hơdră kơ tơlơi brơi arăng thâo. Tăp năng ih ƀuh mơ̆, lu mơnuih, mơnuih ring gah đa arăng dŏ anŭn 30 thŭn, đa 50 thŭn, đa 60 thŭn laih, đa 40 thŭn laih dŏ ƀơi čar Mi, arăng hmâo công ty, anet công ty prŏng djăp sang arăng. Hiư̆m pă, ñu kiăng tước quốc tịch arăng biă lĕ arăng hil lĕ. Lu mơnuih arăng kiăng mdjih ñu. Samơ̆ hiư̆m pă, ñu ka ƀu găl tơlơi djai ñu arăng ƀu brơi truh tơlơi ñu. Tui ñu ƀuăn lĕ ñu hmâo tơlơi hơdră hăng tơlơi găl. Ñu mă bruă, ñu ƀu hmâo huĭ kơ tơlơi djai ôh. Anŭn tơlơi dưi kơ ñu mơ̆ng trong, mơ̆ng pul mă bruă, ñu yua mơ̆ng đại biểu hội đồng kơ ñu lĕ, čăp mă. Laih dơ̆ng kơ tơlơi kông ngăn. Pih pai kơ ñu čem ană ƀôn sang kơ ñu pô. Yua hơget ñu. Ñu pô ñu lăng mŭt mơ̆ng tơpul ñu yua thương mại tự do lĕ ƀu hmâo dưi ôh, hlâo ñu tơbiă hĭ. Rút khỏi ñu mơ̆ng tơpul NATO, lĕ rút khỏi hĭ mơ̆ng tơpul Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc. Yua hơget nhân quyền Liên Hợp Quốc lĕ ñu hmâo čung kơnơ̆ng pơƀut anai đĭ piar kiăng mơnuih anai ƀu čih čar Mi. Phŭn lŏn čar lă čar Mi lĕ ƀu hmâo ană ƀôn sang pô lĕ ƀu hmâo đĭ kiăng. Yua anŭn ñu ngă mơneč ñu tŏ mơ̆ng ñu đĭ hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp ñu ngă mơneč ñu plih abih bang. Hơdră đưm dih, lĕ hơdră phrâo anai. Anŭn rĭm čar hrơi anai arăng rŭng biă mă. Ih ƀuh tổng thống Donald Trump anai mă bruă hăng ông Tô Lâm ta ƀuh ñu ƀơi. Mă bruă anŭn lĕ mơ̆ng blung ñu tŭ ơ ƀĭt 11% đôč tuh jia. Kơ tơlơi lŏn čar kơ lĕ sĭ mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam. Samơ̆ hmâo rơgao hrơi mơ̆ng anŭn hmâo khoảng wơ̆t tơjuh đôč. Pơđĭ kơ lĕ 20%. Pơ 20% hiư̆m pă kơnuk kơna đảng cộng sản ñu rŭng tăm. Yua hiư̆m pă tổng thống Donald Trump ñu mă bruă ñu ƀu hmâo thông qua luật, laih mơ̆ng anŭn ƀu hmâo ký hrăm ăt lĕ 20% ôh. Ƀuh yơh. Yua anŭn hơnai rĭm čar arăng, Yuan pia ngạc nhiên kơ tơlơi hơdră mă bruă anai. Tui anŭn mơ̆ng mơdung bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, yua ih tơña, ruă ruê kơ tơlơi tổng thống Donald Trump anai kiăng trục xuất hĭ 90.000 kơ mơnuih, gah đảng Cộng hòa anai lĕ, tơm ƀing ling kahan Mi đưm dih, kiăng klĕ pơ anih lŏn čar Việt Nam, laih dơ̆ng ruă tui cộng sản, ƀu djơ̆ tui cộng sản. Hơnai lĕ drah ƀing anŭn klĕ, mơ̆ng anai pơ anăp cộng sản sụp đổ yơh. Či ƀing sụp đổ ñu ƀu hmâo quyền dơ̆ng tah, kơ tơlơi ƀing anŭn tơdah ñu pơkơdơ̆ng. Ƀing 90.000 kơ mơnuih lĕ pơkơdơ̆ng hăng anai ñu lĕ hmâo tơlơi ur krao, hmâo tơlơi pơkŏh, hmâo tơlơi pơblah ngă anŭn lĕ hiư̆m pă. Mi anăm ƀiă trôi, anŭn tlah kơđi. Mơ̆ng anŭn ƀu hmâo đảng cộng sản dơ̆ng tah. Mơ̆ng anŭn lŏn čar Việt Nam lĕ ñu hmâo kơ tơlơi rơngai kơ ană mơnuih. Anŭn mơ̆ng anai, mơi bơni abih bang met wa khŏm tŭ ƀôn sang, Jrai New Free čih tơlơi gleh, mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi mơđung. Tơdah ih hmư̆ ană tring ƀôn sang, hmư̆ kơ mơi ruă ruê, ka ƀu tŭ mơnum ôh, ƀu găl ôh, rơkâo ƀing ih bình luận tơgŭ, laih rơkâo ih kah pha pơlŭm mơnuih, thâo kơ tơlơi gleh anai. Kơkuh bơni ƀôn sang kơ ƀing.